Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n tṣebḥit, anda awen-id-awiɣ kra l'actualité, ad nehder cwiya ɣef l'actualité, en même temps, aql-i di le stade-nni n polyvalent, neɣ lycée Ɛmiruc, akka tettwalim daki, aṭas n wid i ixeddmen dakini le sport, d amkan diɣen i umerreḥ i leɛbad akka am nekkini, d imɣaren, xas ur nettazzal ara, netteffeɣ-d bac ad aɣ-d-iwet ubeḥri. Donc, ad d-lḥuɣ kan, nekk d tikli kan ad d-lḥuɣ, en même temps ad nehder ɣef l'actualité, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, ad ɣ-d-twalim dakini, ad nehder ɣef l'actualité, d acu l'actualité yellan ussan-akini, ladɣa deg waddal, football, ad d-nawi diɣenni ɣef aṭṭan, le Covid, voilà, le Covid, donc ad d-rreɣ l'image ar ɣur-i, u ad d-nawi s tiqist ɣef wayakini. Donc, ɣur-i ixeddmen le sport dakini, footing d wayen nniḍen. Donc, aql-i dakini, pour ne pas gêner kan leɛbad, wid i d-yettruḥun ar dakini. Donc, ttṣewwireɣ-d kan deg iman-iw. Voilà. Donc, aql-aɣ srid dakini, akka tettwalim, llan wid ileɛben les parties de foot dakini, akka tettwalim. D ilemẓiyen, d arrac, c'est des adolescents, tturaren akkagi di tṣebḥit. Ur yeḥmi ara lḥal ṣṣbeḥ-akini. C'est un bon climat ass-akini. Donc, akka tettwalim, tturaren dakini warrac-agi imecṭaḥ. Tturaren d lɛali, voilà, ad wen-id-nesken kan akka quelques images, quelques images dakini deg unnar polyvalent. Akka tettwalim. Voilà. Donc, nniɣ-awen, wid, bien sûr, ittezzin, xeddmen des tours dakini, xeddmen des tours, ddawaren-d i unnar akini, xeddmen plusieurs tours, de telle façon akken ur ttaqamen ara. Voilà. C'est tranquille, ɛla kulli ḥal. Ad wen-id-iniɣ, d lɛali, llan wid qui ont pris un peu de poids, donc, imi sɛan le poids akkenni, donc, xeddmen cwiya bac ad fsin cwiya. Akken qqaren ad degrisin. Voilà, ad degrisin ciṭṭaḥ. Donc, voilà, aṭas i ileḥḥun dakini, i ixeddmen le sport. Nekkni ad nelḥu akkagi bac ad d-nawi kan, ad d-nini ilaq wid ad d-ttwalin ur ttarran ara ddehn-nsen. Ilaq ad ttawin les bavettes yid-sen, akka tettwalim la bavette. Toujours tella, anda yella uqwa lɣaci-nneɣ, ma la lhedra-nneɣ, bien sûr, ad tt-nexdem la bavette. Au moins, c'est une précaution. C'est une précaution, la bavette, d lɛali yiwen ad tt-yexdem, pour éviter des problèmes de le Covid yettnerni, yettnerni tmurt n Lezzayer iḍelli 601. 601 nouveaux cas, yiwen wass en 24 heures, u deg winnat, amek i s-qqaren, dagi Tizi Uzzu, yennerna diɣenni, ẓriɣ ama 17 neɣ 18. Donc, telha lemḥadra, telha lemḥadra ɣef wayakini, il faut faire très attention. Voilà. Bac kan ur nettjin ara leɛbad, ilaq ad ẓren belli nettṣewwir-d iman-nneɣ. Nettṣewwir-d iman-nneɣ, iɛedda akka ar dakini. Voilà. Aṭas i d-yettruḥun, xeddmen le sport dakini. D acu, ur walaɣ ara wid yersan les bavettes. Parce que xeddmen le sport ttazzalen. Ur xeddmen ara les bavettes. Voilà. Atan tura ad ẓewreɣ akkagi tteswira. Voilà. D iman-iw i ttṣewwireɣ, xaṭ, xaṭ. Iman-iw i ttṣewwireɣ. Ah, il y a une dame, tenna-yak a monsieur. D iman-iw i ttṣewwireɣ. Tettwalim-iyi-d. D iman-iw i ttṣewwireɣ. D'accord? Hada hiya, ttḥadaremt iman-nwen, ilaq ad txedmem, faut faire attention, faut faire attention, ilaq ad txedmem les bavettes. Voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Tura ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ deg unnar-akini, bac ur qqaren ara balak njini-ten neɣ nṣewwer-iten-id neɣ i d-ṣewwreɣ d iman-iw. Akka i tettwalim-d, d iman-iw i ttṣewwireɣ. Nekk ur xeddmeɣ ara le sport, mais leḥḥuɣ. Yak akka. Donc, qqimet-d yid-neɣ, mbeɛd ad nuɣal, à chaque fois il y a quelque chose, un événement, neɣ, bien sûr, ad d-neqqim, ad d-nawi srid. Ad d-iniɣ kan, ad twalim yiwet la vidéo ṣṣbeḥ-agi tt-ssufɣeɣ. Iceyyeɛ-aɣ-tt-id Majid. Imahat ad d-nulfu la première association di Lpari. La première association di Lpari, les amis de la JSK, akken t-id-neɣra. Donc, Majid akked Brahim Roumi, Majid Alois akked Brahim Roumi, ruḥen yiwet lqahwa dinna, les deux frères. Donc, msefhamen d patron-nni bac ad d-nejmaɛ dinna, ad d-créer l'association akini, donc, les amis, voilà, tura ad ffɣeɣ syin ad ṣubbeɣ. Donc, Brahim Roumi akked d winnas, amek i s-qqaren? D Majid Alois, ameddakel-nneɣ i d-iceggɛen la vidéo dinna di Lpari. Ad d-xelqen l'association akini. D lɛali ad truḥem, ad teǧǧem ismawen-nwen dinna, bac mi ara tili l'assemblée générale, mi ara tili l'assemblée générale, ad tḥeḍrem akk dinna, ad d-créem l'association akini. C'est la première association, les amis de la JSK, en attendant tin ara d-nkréi akini di Tizi Uzzu. D-greɣ tiɣri i wid ara d-yekkin dagi Tizi Uzzu, ad iyi-d-ssiwlen, neɣ ad d-ceyyɛen ttawil n Viber, ad d-ceyyɛen un message, un message ɣef wayakini. Voilà, un message, ad d-inin aniki, mbeɛd nekkini ad sen-ceyyɛeɣ un message asmi ara d-ndisidi ad nexdem, asmi ara ndisidi ad nexdem l'assemblée générale. Ad sen-ɣreɣ, ad d-ruḥen, ad ḥeḍren, ad nxeyyer wid ara yilin ɣef uqerruy n l'association. Umbeɛd ad nqeddec, ad nɛiwen la JSK akken nemsefham. Donc, aql-i akkagi. Donc, d wakini, d akini, hata abrid n stade. Voilà, d akini yella. Umbeɛd, ar d asawen, tura ad awen-id-ssekneɣ anda d-yella umkan akken. Donc, ad ɛeddiɣ sihina, de toute façon, ur ttjiniɣ ara leɛbad. Ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ ar dihin. Voilà. Voilà, ad ɛeddiɣ akkagi syakini, le côté-akini ur qwan ara wid ileḥḥun f uḍar, pour ne pas les déranger, donc, ad nɛeddi akkagi. Nekkni ttessi ur nettdérange ara les gens, ils sont susceptibles en matière. Ah, xir fell-awen, ça va, amek i tettilim? Atan, llan wid i ɣ-d-iɛeqlen, ɛla kulli ḥal. Llan wid i ɣ-yessnen quand même. Tanemmirt, tanemmirt-nsen. Voilà, nekkni on essaye d'être utile, nous rendre utile, c'est tout, hein. Voilà. Ayaki, le nouveau quartier, qqaren-as Tour Villa dakini. C'est les Tour Villa, Tour Villa 2. Xaṭer llant les Tour Villa rrif n siège, rrif n siège la JSK. U llant les Tour Villa dakini. Donc, ad awen-id-sekneɣ kan. Ad awen-id-sekneɣ. Hop, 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 hop. Voilà. Voilà. C'est l'endroit. Voilà. Voilà. Twalim Tizi Uzzu, ṣṣbeḥ-is n wass-agi 19 yulyu 2020, d ass i yettxelliṣen les retraités. Nufa-d umɛa ṣṣbeḥ une grande chaîne yettrajun zdat lbusṭa. Donc, voilà. Akka ciṭuḥ ad neḥbes srid akini. I wen-id-wwiɣ deg ubrid akini, le Tourville. Donc, surfet-iyi, ad neḥbes dakini, srid akini, pour ne pas déranger trop lɣaci. Tanemmirt-nwen, ar tufat.